Ассаламу Ӏалайкум. Вежарий, йижарий, салам-маршалла ду шуьга. ХӀара видео дӀа ца яздича ца волу со, тахана Ӏуьйранна цига Мухьаммад Гадаев вай депортировать ву аьлла, шуна ма-хаъара, цига дӀагулделла дара, цигахь къамелаш дина аса, Барт-Маршо коьртахь волу Исламов Ӏумарс, в общем, къамел дина. Цу хенахь, в общем, элира, информация противоречивая ю, билггал ца а. Цул тӀаьхьа, бакъдерг дийцича, тхо заверить дира Симад организаци, цунна хӀусамнана, Мухьаммадан хӀусамнана связи а яьлла, иза больницехь ву аьлла цара дона. ТӀаккха хӀинца тхо кхеташ дац дона, эцу чуьра араболуш болу помпеш, цо шен гайх урс хьаькхна, ну, урс делахь, лезвие делахь, хьаькхна гай спороть дина аьлла цара. ТӀаккха адвокатца селхана, адвокат бӀегӀалла лоруш вара цунна, хӀинцалц цо беш болу балхана реза дара тхо. ТӀаккха сийсара цо хан яьллачу хенахь шеца связаться дича дона, контакте а ваьлла, ответить а дина, оцу министран решение дона, опротестовать деш, онлайн иштта дахьийтина, цо и болх барна а реза дара тхо. ХӀинца тхо шеконехь ду тӀаккха. Оцу адвокатца дона беш болу болх муха хилла те, оцу помпеш тхоьга битинарг эш бу те, хӀунда аьлча, бакъала Мухьаммадан гай спорота хилча дона, цӀиш хуьйзу, чов, суна цхьа заклеить хӀума далур ду цаьрга дона, ну, кеман тӀе, цхьа капитан борта дона, цо шен тӀе чов йина стаг я цхьана агӀор шен зене хир волу шен пассажиршна цу тӀе хьалавалийта декхар дац цо иза дона. ТӀаккха Симад организация, и серьёзная организация ю иза, массо а депортационный тюрьмаш чохь приёмный пункт, кхин а цхьа бежанаш йолчохь болх беш, массо а шуна йовза хир ю, кху Францехь болчарна йовзар ю хета. Цара аьлларг муха хуьлу дона, доцца аьлча, вайн тахана хоьттина долу хьал а вай ойла еш хьал ду. Оцу Мухьаммадах дерг аса хӀинца къаьсттина иштта хӀунда дуьйцу вай, ара ма баьхний хӀокхул хьалха а дона, хӀинца дӀаяхана хенашкахь, гергара хенашкахь, виъ-пхиъ дона Францера араваьккхина вай, депортировать вина вай. Германехь дӀадахана кӀирнах, цхьа ши кӀира хьалха ду, хаац вайн, кӀира хьалха ду, цигара шиъ вина. Бельгехь хӀинца митингаш ю йоьлхуш, и Албаков араваккха гӀерта бохуш дона. ХӀара хьал ма иштта лаьтташ ду, делахь, хӀокху Франце дӀабигинчеран цхьа формально елахь повод шарх цхьаьнгахь дона российский паспорт хааделлера, шен турко мохк дӀаваха схьаван аьтто хилийта. ХӀунда аьлча цигахь визовый режим ю, кхузахь политический убежище яьхчина, российский гражданин безвизовый вход ю, иштта цхьа шен аьттонаш леладо-кх вайн наха тӀаьхьалонан ойла а ца еш хӀумаш дона. Иштта цхьацца поводашций, и елахь, кхин елахь, я цхьа, то есть бесповодно араваьккхина вац хӀинца цхьа араваьккхинарг дона. Хоть какой-то формальный елахь, цхьа зацепка за повод хила ю церан. А Мухьаммадан шиъ суд хилла, шина судехь дона, цунна бакъала Россехь кхерам бу аьлла бина сацам болуш, Россия араваккха мегар дац аьлла бина сацам болуш, кхузахь хӀинца чудала дезаш юнехь дона, цунна хӀокхул хьалха хилларг проиграть дина цо прошение политического убежища, юнехь 21-чу дара дона, чудала дезаш а долуш, оцу Мухьаммадан тахана цара тхо дӀахӀиттина лаьтташ долу, тхо дӀасса а даьхна, юха ле а дина дона, иштта и тешнабехк. Оцунна вай цхьа подходаш хийцаелла ю кхузахь цхьа шеко йоцуш, вай ойла езаш хӀумаш ду хӀорш. ХӀинца масех ши-кхо шо хьалха а вай общественный болх болийначу хенахь, хӀара тӀедогӀур дуй, цхьа жимма ойла ечу стагана гуш дара хӀара. ТӀаккха вай кхийкха а дира хӀара дац дона, иштта цхьа хийцамаш бан беза вай, хьалха ма-дарра дӀадахийта йиш яц хӀара. ТӀаккха хийцамаш бан дона, вайна юкъахь вай ца тарлуш дерг бахьанаш лаха а леха, и бахьанаш дона, оцу бахьанаш тӀехула ког баьккхина дона, оцу берте даха деза вай боху хӀума дийцира вай дона. Тахана вайна хӀинца тӀехуьттучу хӀумашна дуьхьал хотта, дуьхьал латта ницкъ ца кхочу вай. ТӀаккха хӀокху чу хӀинца вай чу кхиссина тахана Ӏуьйранна видеошкахь кӀелахь язйо иштта вай адвокатский отдельный дона, цхьа контора хила еза, ва митингаш ян еза, ва цӀахь болчаьрга дӀавахча иза хьуьлла цӀахь дона, цхьацца правозащитный организацеш Москва, Россия хаийта деза. Сиссарехь дона, Мемориале хаийтина, тхайн ницкъ кхочур буй те аьлла, ницкъ ца кхачахь а дона, цигахь бухахь цхьа бахьанаш дина вай дона, массо а делахь, тахана кӀант вац-кх дона, кхело дона, сацам бина волу, дӀавала мегар дац аьлла, кӀант тахана дӀавигна-кх цара дона. И вайн массарна чӀогӀа вон прецедент ю и дона. ТӀаккха митинг шоккхахьа, 7000 штраф тухуш, я ялбаттан чу а вулуш, тахана митингаш а вай йойла дац кхузахь. Нахана тахана баьхкинчарна штрафаш йиттина, дӀадирзина иза вай алсам нах гулбина хӀума дахьа, иза дойла дац, вай ойланаш ца еш хӀумаш дац уьш дона. ТӀаккха адвокаташа вай лаьцна, Мухьаммада шиъ вара, кхоъ вара, адвокат вара дохьуна. Вай лаьцна, ша лаьцнарг вара, вай лаьцнарш бара, веза адвокат вара дохьуна. Иштта вай тахана хьехош долу некъаш уьш кхачаме дац уьш дохьуна. Цундела хӀара хӀума цкъа вай цхьана дийнахь цхьана ойланна тӀе дахка дезар долуш ду вай кхузара. Кхин хӀума а дацахь кхузахь шен коьрта дай болу, бах-бахка маьрша болу нохчий буй, церан цхьана дийнахь сацам хила безаш бу. Дала мукъалахь цунах хӀинца цигара хьан вовшахь балха хьан веа со дохьуна, уьш сихалехь дохьуна, пока хӀума дуьйцур дац вай, Дала мукъалахь, ас хӀинццалц цхьацца хилла сайн ойланаш дохьуна, уьш ца хьехош вай, вай кийча ца хета суна хьехийча уьш дохьуна, тӀаккха вай кийча ца хилча, вай кийча до, цу хӀуманна эрна хьан хадийна дош дайа хӀун до бохуш, Ӏийна ву со дохьуна хӀинццалц. Ну, тахана вайга лахара далун дерг хӀун ду, хӀинца хӀара карантин цхьана агӀор лахйина хӀума хилахь, цхьа а шеко йоцуш езар ю вай цхьа массовое мероприятие. Ас дехар до шуьга дохьуна, кийча хила цу хӀуманна, хӀара жимма хӀара межа дӀалаха ешшехь дохьуна, хӀара хилла долу хӀума дуй, массо а юкъа лоцуш, Мухьаммад цул хьалха дӀабелларш, лулара мехкашкахь дохьуна, Германехь, Бельгехь дӀабелларш, массо а чу лоцуш, йоккха цхьа митинг йина, цига массо а средства массовой информации в Европе, не только французские, цига еш хенахь суна хьайта, Страсбургехь бакъахьа хир ю иза дохьуна. Цига Европа даг юккъехь ю иза, кхечу махкашкара нах тӀе а бохуш, цигара журналисташ тӀе а кхойкхуш, хӀара хӀума чӀогӀа цхьана агӀора нахала даккха дезаш ду вай. Ну, коьрта суна тахана ала лууш дерг хӀун дара, тахана хӀинца ас шуьга дӀакхачош йолу мессаж, хаам. Ма Ӏахьара шу вовшех, хӀокху соцсетеш чохь, вовшех дохьуна, шайн къа-бала вовшех бийца а буьйцуш, шайн даган паргӀато а еш. Тахана кхузахь кхиъна шортта хӀокху мехкашкахь дохьуна, Германехь, тӀаккха Бельгехь, Францехь, французский бу дукхахьолахь лелаш, французский мотт хууш, немцойн мотт хууш кегийрхой бу вай. ДӀаязъе шайна мел хуучара дохьуна, тахана билгал ду шуна, вай дӀагайта кехаш ду шуна, эшахь вай дӀа а лур ду шуна, шиъ судебный решение ю шуна, Мухьаммад дӀавала йиш яц аьлла дохьуна. ДӀаязъе паччахьега, массара цхьамма яздина тоьаш дац, шимма алсам кехаш чу дахьийта цига, цаьрга сигналаш получить де, цхьана агӀор реагировать дан, шайн вынужденный бу уьш дохьуна тахана. Цхьа а шеко йоцуш хӀара политическое решение ю. Тахана йина йолу решение депортации незаконное ю. И решение йинарг министр внутренних дел. ТӀаккха цуьнан хӀокхеран в связи с особым положением тахана дойла ду цуьнан, но кхана цуьнга жоп доьхур долуш хӀума ду и. И таг ва-банк вахана ву и тахана. Шайн пачхьалкхан кхерамзаллин дуьхьа эр ду вай, цхьа хӀумаш, цхьа тешна вахана хир ву иза дохьуна. Делахь вайна тахана, вай гӀийла го тахана, вайна тӀехь хӀара хӀумаш чекхдуьйлуш ду хӀорш дохьуна. Тахана цхьа а вац, иштта, хьо хӀинццалц кхузахь цхьа европейский правовое государство ва дохьуна, масала, кхузахь чекх ца далахь дохьуна, общеевропейский инстанцешка обратиться дан цхьа агӀо ю бохуш лелаш ма ду вай. Тахана хӀинца, масала, хӀара санна хӀума хилча, хьан уже цхьа кепара чувство дохьуна того, что есть хоть какие-то справедливые гарантии, дӀайолу-кх в этой ситуации дохьуна. Вай иштта Ӏойла дац дохьуна. Цундела дӀаязъе дохьуна, администрацию президента язъе, непосредственно оцу министре язъе, в какие-то известные французские СМИ кехаш язъе дохьуна, и гӀуллакх Ӏорадаккха, и гӀуллакх дийца, и санна шайн цига бухахь, вайна хӀинца тхуна организацина ца девзина, тхо тӀекхачаза, тхан лере кхачаза, дисина хӀума далахь, шай-шай хир ма дуй шу, дӀалаьцна стаг хир ву бехказа дохьуна, хӀинца и дӀабала кечйина кхин кхоъ-виъ стаг ву вай дохьуна. ТӀаккха решение политического убежища дохьуна, масийтта стаг ву вайна хууш, вайна ца хууш хир бу уьш кхин а дохьуна. Кхин хӀума дацахь информация, и метта пресс-служба Ассамблеи чеченцев Европы дохьуна. Цига кехаташ шайна хаийта, вайна хьан хаийта езаш информация елахь, массо а вац со кхета оцу хӀуманна дохьуна, охлу волуш, оцу хӀуманна карах долуш, и дийца а, довзийта а, эцу вай Шамил волчу Албаков цига дӀаяхьийта шайна лууш дерг. Ша и дан хууш верг французский маттахь. Вай тахана коьртаниг хӀун ду, хӀинца хӀокху хӀуманна дохьуна, цхьа жамӀ деш олуш, коьртаниг вайна ваьш хӀокхарна дӀахазийтар ду. ГӀовшах дийцина ца Ӏаш, гӀовшах дийцар, и ша ду цхьана агӀор шен дог дастар, шен дагара хӀума паргӀат даккхар. Иза ша ду, и кхеташ ду вайна. Делахь вай иштта Ӏийна девр дац шуна, дӀадовзийта кхузара Ӏедалшна, дӀадовзийта хьал. Язъе шайн ницкъ мел кхочучо дохьуна, шайн язъе мел хуучо язъе хӀара хӀума цхьана агӀора информация арадаккхий. Тахана къахьоьгуш нах бу вай уже. Ну, кӀезиг бу-кх уьш дохьуна, Хеда а ю, Шамил ву, важа Шамил ву, кхин верг ву, масане бу кхузахь дохьуна, хууш, и хӀума дан хуур долуш дохьуна. И цхьа ког бу и баккха безаш, и цхьа зил ду, и цхьа дехьавала везаш дохьуна. Тагана даим хала хуьлуш дуьхьал ког баккха, нахана юккъе ваьлла, вистхила а дохьуна, ца товш нах хуьлу. Тахана вай хьал а, вай Ӏад мел Ӏа, вай тахана, вайн хаьа зиндкий дохьуна, оцу шайн зиндкий бен чу, я зӀугнаш, оцу шайн зӀугнаш бац, оцу накъармазе, оцу шайн чу зӀуга яьлча дохьуна, шаьш йойъийти, тӀекхетий дохьуна, масийтта ле а, и шайн бен лар бо-кх цара дохьуна, тахана вай къоман, тахана вай нахана, вай вежаршна тӀекхийдош куьйгаш ду. Тахана вайна тӀекхийдаш бу дохьуна. ТӀаккха вай, валлахӀи, гӀовша орца долуш дацахь дохьуна, уьстагӀий санна ду, лаьттар ма ду шуна шу вай хьал. Цхьа хӀума ду шуна, тахана хӀара хьал лаьтташ мел дара, хӀара чрезвычайная ситуация, хӀара особое положение Францехь лаьтташ мел ю. Тахана вайн гина кхин цкъа а дона, вай убедиться дина, что кхузахь правовой поле болх беш яц тахана. ХӀокхеран шайн внутриполитический, партийный къовсамаш бу шуна дӀабоьдуш дона, и хӀума сацаде бохуш дона, хӀокхеран левый, правый, центристаш бу кхеран дона. Кхана юкъахь бу и дӀабоьдуш къовсам. Тахана вайна орца вер волуш стаг вац шуна. Цундела тахана хӀара хӀума дӀадовзийта хӀокху нахана, вайгахь хӀара хьал дуй хаийта, кхана Ӏедал хийцаделлачул тӀаьхьа дона, цунах цхьа хьалхо яккха аьтто хир бу вай тахана, вай хӀума дийцина а делахь, СМИшкахь дийцина делахь, Ӏедалшка кхетийна кехаташ делахь, любой шаьш дӀадохьуьйту кехаташна дона, копиш йита, цунна официальный уведомление кехаташ дӀа а дахьийта, и уведомительный кехаташ шайгахь дита, и гӀирс шаберг вайгахь хила безаш бу шуна, десятками, сотнями, тысячами хилахь кхин дика а ду шуна. Дала Ӏалашдойла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.